To guys, nai nai di, mo t-shirt naithok jakha ang, tei kaisa phunukgano. Mo bo naithok jakha, painai hin tongo. Haiphano tini paiya, olo se painai ta, hwnkhe tini rang tujakya ang. To paiya ba jaga toni gana. So guys, bwskang kaisa new cafe khulukjak chini Khowai o. To embassy gana no mo, kai nai nai di, kwrak cha hinwi. To nai nai le gana. To tini no first time chana haio, hwnkhe tam tam menu o tam tam tong no phunukgano. To guys, norok bo chana khe cha phaibaidi, em bazar ni bwskango no mo. To iko menu nai nai di tam tam tong bwswk dam. Hwnkhe chwng order rikha corn pizza 150, lemon iced tea 50, iced tea 40, hwnkhe total 240. Iro thang order ri nango, niji niji no serve khai nango. Borok khaya to naithok di. Chini sok baikha lemon tea bai iced tea. Hwnkhe nwng gana pizza sok phaikha. To pizza phaiya sini swkang iced tea bai time kari ma tongo, borok logi logi swnam ri man gani leo. देख सकते हो गाइस, हमारा पिज्जा आने वाला है। कैसा होगा पता नहीं, क्योंकि पहली बार खा रहा हूँ ना। To nai nai le gana bahai no. To khuluk gana. Oho ho, tam duplicate pizza hai. Chikon sasa. To mosi 150 pung. Hwnkhe chana swkang masala mix khailai gana, tarpore chalainai, hwnkhe naitongnani vlog no kwtal khe please subscribe. To guys, kafi bariya pizza tha, jotono chai sileka, hwnkhe payment to chwng swkangno khaijak, abono tak thalai sinai. To guys, sida achukhe ham pani puri khane. Aha. Moso yokmani guys, twi pai mana haka. Guys, tini bagwi chwngno, narwk malano next video.